Kardom Karbi Anglong, non along ilitum thek ponlonglo, Karbi Anglong atomon sitame prekdak asonsi dolo. Ilitum chethan damde aphrang phrang, ilitum isi atomo ilitum charli damsi nang, thihek pen. Banghini school kedun a-osomar, alanglitum school along kachebohong dolo. Halaso ahut thanbang abang thekdun longlo, lasi alanglitum aphan bangso kachebohong kepajutji mate papangsamji aphan alanglitum aphan office along hanglo. Thanbang atebul along inut aphan ke arvi parjaplo, inut aphan ke ar-e parjaplo. Lapen alanglitum aphan pulo nangmek selok tha pulo. Lapen osomar atum sitame amek seloklo. Alangli drawer, table a-drawer pen alangli sansi alangli isi abol enlo. Alangli pilo labangso abol abang ke alangli table angbong bilo. Anpar ke alangli osomar atum aphan pulo nangmek charnon pulo. Si osomar atum sitame amek charlo. Alangli thanbang ar-e kedo a-oso aphan arjulo, kopi a-color lo labangso abol ke pulo. Alangli thaklo akelok pulo. Lapente lapunat arvi kedo a-oso aphan ta arjulo, kopilo labangso abol a-color ke pulo. Halabang pulo ake-ik pulo. Amatsi latum angbong sitame chetontedetlo. Alanglitum lam chebohong thudutlo. Lasi thanbang abang pulo nangtum adim chelar tha pulo. Ar-e kedo a-oso aphan arvi padamlo, arvi kedo a-oso aphan ar-e padamlo. Lapen puthot arjuthulo, non nangthan thu tha to pulo. Kopi a-color lo laso abol pulo. Lasi hala aphrangsi akelok pu kipu abang ke ake-ik pusi pulo non abang ke. Lapente hala ake-ik pu kipu abang ke akelok pusi kipulo non abang ke. Athe alanglitum aphan adim larphak. Lasi aphisi kejutsi banghini osomar sitame chechinilo, alanglitum banghini sitame choklimlo. Kejutsi thanbang abang thanlo, labangso abol a-color lake soni do. Ihin lake akelok, ihin lake ake-ik. Muthe nangtum inut abang arvi dolo, inut abang ar-e dolo. Laso apotsi labangso a-answer abang ke, akethak abang ke prekjam prekjam dokoklo pulo. Lasi ilitum akai along sitame lasonlo. Ilitum ning kehang ateng kali, ilitum ning kematha ateng kali aling le kechokche kali. Lake anuttin abangphutin a-point of view mate akematha ilitum prekjam prekjam anuttin abangphutin along sitame do. Ajat along sitame, ajat a-situation along sitame ilitum anuttin si kamatha kaprek kaprek doji. Lake ilitum a-point of view, ilitum a-difference mate kacheprek dokok apotlo, lapente lake doveklo. Lasi lason un ahut ilitum chebohong saise ra lahin lahin a-point of view kachechiniji aphansi ilitum bor-i nangji. Lasonlo pulotangte ilitum sitame akaprek mate anut kaprek akematha sitame la-an sose chinidam unpo. Lapente ilitum akematha sitame la-an sose anut kaprek aphan kachethanji mate kepaklarji aphan sitame mesen pen thanpon thekpo, paklarpon thekpo. Hala banghini osomar kachebohong atum sitame lahin lahin alanglitum charju ingtungtedet ajoinesi alanglitum methang kematha mate methang a-point of view aphan chematha lok ajoinesi alanglitum sitame chebohong sai nangkoklo. Ilitum ahut pen comments kipi punon, statement kipi punon mate bang alam kethan punon, bang alam kaningje punon. Ilitum hala anut kaprek akematha a-situation ilitum matha damde pin pen methang a-point of view aphan chematha lok pen kaningjesi ilitum chokdamdedet titi. Lasi ilitum emethang a-point of view aphan chinidam chot abang ke ilitum chokchedetji. Ilitum anut kaprek a-point of view, anut kaprek akamatha sitame ilitum chinidam un nangji. Laso kachininedet mate anut kaprek a-point of view kachininedet apotsi ilitum sitame debate sitame do nangkoklo, chetonte kacharvo sai sitame ilitum angbong dokok titilo. Lasi ilitum kemenaiji abang ke bang aputhak ningjeje angko, mate comments pipe angko, mate ajat along sitame ilitum aphrangsi a-situation ilitum chini pame helang. Ilitum angkur apholong alam ilitum chini pame ansi ilitum bang aphan sitame comments pidun nangji mate statement sitame ilitum pidun nangji. To ajat le ilitum chethan sitame ahut pen ke ilitum kachetonte dokok titi. Lasi lason ahut abang ke ilitum anut kaprek a-point of view abang ke ilitum lahin lahin sitame chechini seroi nangji. Lahin lahin a-point of view ilitum kachiniji aphan ilitum bor-i nangji. Lalo pulotangte ilitum chingki chethan, chepakeng, chepare along an sitame ilitum joi muchetpo. Lasi don rap atum ilitum chebohong saise, charvo saise aphrang, ilitum lahin lahin akematha mate lahin lahin a-point of view ilitum chechini seroi nangji. Ansi ilitum lahin lahin chethan chepare an sitame joichetpo. Lapente ilitum lasonsi klem nangji. Lapente don atum kejutsi nanglitum akematha alam neli chini ingtungduk. Athe non het jong ilitum news media along thekpon longlo, reporter atum Sar J I Kathar aphan karjuhut alam. Alanglitum pen arjuponlo non August 6 arni aputhak kopisi ningjejilo pu alamlo. Lapente ilitum Sar J I Kathar alangli keningje ke non kevangji tarik 6 Dei, August 6 arni procession kedamji mate armu chejeng kedamji ahut ke thang kacherap ave pusi alanglitum ahin pen sitame ningje ponlo. Bangso August 6 arni PGR VGR akachesong lake APHLC aparty aphan paphukji aphan pusi alangli ahin pen ningje ponthu. Labangso 6 arni kachepangrum nangji pu kaningje lake ruling party atumsi paningje toi pu alamsi alangli ahin pen ningje ponlo. Lapente inut a-reporter puthot alangliphan arjulo, hadak Sar Angtong Ingti sitame dodun. Labangso press meet ahut Sar Angtong Ingti sitame dodun pusi pulo. Lasi halaso aputhak kopisi ningjejilo pulo. Alangli thakdunlo, alanglitum dodunne dodunde ne bonsitame APHLC pen ke dodunde pusi alangli ahin pen ningje ponlo. Lasi rat atum ilitum manghu meme lapen penang a-question sitame ilitum angbong sitame dokoklo. Ilitum jongsi APHLC pulo tangte ilitum bangso kachesong ahut dundedet nangpo ma? Lata ilitum chematha memelo, athe APHLC pen thang kacherap ave pusi ningje ponlo. Lapente alangli puthot puthulo, labangso kachesong ke APHLC pen ke thangnat kacherap ave pulo. Lalo pulo tangte ilitum kadokave sitame thek ponlonglo, hadak Sar Angtong Ingti sitame do. Lasi Sar Angtong Ingti ke APHLC kalidetlo ma? Labangso question sitame ilitum along dokoklo. Ilitum along Karbi Anglong arlo manghu meme alam sitame ilitum along nangklang bomlo. Lapunat Sixth Schedule kachetonte chot kali, ilitum penang an along sitame ilitum chetonte pin asonsi ilitum thek ponlonglo. Lake ilitum kecheng sitame chethanlo, ilitum anuttin abangphutin a-point of view sitame prekjam apotlo. Bonsitame ilitum kadokave a-point of view kaprek pu amat ilitum chekakjam abang ke hingno. Ilitum lahin lahin a-point of view sitame ilitum chechini seroi nangji. Ilitum angbong understanding dothek nangji. Athe ajat asai along sitame unity alam pulo tangte lake ilitum isivet kedosi kemeji. Non kevangji 6 August akachesong aphan sitame alanglitum pen paklar pondaklo, je song dhorom amen lahai chipupe pin pen ilitum Karbi an ke chepangrum nang pu alamlo. Lasi neli mathalo lake isi unity angtheklo. Karbi atum an ilitum ning isipet pen kedo thekji angtheklo pusi neli ahin pen ke matha. Lasi donrap atum ilitum ajat sitame matha dam nangnelo. Ilitum mesen ason along an abang ke ilitum kroidun nang, chetodun nang. Lapente kekveng along an abang ke ilitum sitame arju patet plot sitame kenangsot ilitum ekai along. Athe labangso apirthe along kedo ke ilitum negative ason sitame arjulongji, positive ason sitame arjulongji. Lasi ilitum a-duty abang ke mesen ason an mate positive ahormu an abang ke ilitum arju nangpo. Lapente negative ason an abang ke arju nangpo, patet plot nangpo lason lo. Athe neli keningje alam sitame choklim un-e, lapente anut kaprek amonit atum sitame choklim ver un-e. Alanglitum kematha sitame choklim ver un-e ahut pen ke mistake dokokji. Ilitum lam kelet sitame doji, lapen ilitum keklem ahut sitame kelet sitame doji. Bangso a-video kemonai athe lake ilitum lahin lahin a-point of view, lahin lahin akematha ilitum chechini seroi nang pu aphansi neli bangso a-video sitame selam ponlo. Lasi neli ahin pen kematha ke lasonlo, ilitum kacharvo sai kechokjam thekjam rejam ajoine ke ilitum a-point of view, ilitum akematha sitame ilitum chechini dam un-edet. Hala anut kaprek akematha ilitum chini dam un-edet lapen hala sitame ilitum akematha nangchini un-edet. Nangchiniji aphan sitame bor-i-edet ajoine si ilitum lason a-situation sitame nanglerok. Neli lam along sitame kechokche ason dopikji. Lasi kechokche kelele an sitame nanglitum sitame neliphan diya tha, neli sitame monit a-ok chot, neli sitame choklim ver ke neli sitame ningje pon thekthe, lasi kechokche along an ke nanglitum le nangpakeng pon bomnon. Lapente mesen ason an abang ke nanglitum deng ponnon, chokche kengkedet alam an abang ke nanglitum sitame var pon ik phinnon. Bangso a-video abang ilitum pu-an le ilitum ington pon kok nang, puthot chethan thu nang, dome thakme, kardom.